估以下落嚟英文版嘅祝福語。OK， 好。Good luck and dreams will come true。心想事成 Good fortune。就係好運啦，祝你好運。喂，留咗啲喎，打電話去落馬嗰啲喎，最後祝你贏多啲喎。第一個字大吉大利，係冇錯。跟住下一個好簡單嘅 good health，身體健康。係有一個 version 係 good health，但係淨係 for 老人家嘅，通常長命百歲，唔係。我自己覺得呢個係 for 老人家。龍馬精神。係啦，但係如果有人覺得龍馬精神係 for 後生嘅話，可以留言反駁我。OK， 我以為你會講係 Dragon Horse Good Spirit 嗰啲咧。哦，太簡單啦，我覺得嗰啲 Wish you prosperity and wealth。哦，恭喜發財，你好叻啊 ！Wish you filled with laughter。笑口常開。Peace and safety wherever you go。哦，出入平安啊呢個。Be smart and sensible。Be smart and sensible， 聰明伶俐。Yes。Be young forever。哦，青春常駐啦呢個。Work smoothly。工作大吉啊！工作順利。Grow tall and strong。快高長大。Business prosperity。哦，生意興隆。好啦，最後一個 Excel at your studies。呢個係學業進步。係冇錯。咁大家如果要同啲外國人祝福嘅話，你就可以咁樣話俾佢哋聽啦。